Tepuk tangan yang meriah untuk UPTD SD Negeri 283 Lautang.